ЧГТРК Грозный телеканало сюжет гайтина Нохчийчоьнан муфтис Межиев Салахьс, Соьлжа-ГӀалин полицин урхаллан куьйгалхочо Ирисханов Аслана бусулба духар никъаб лелочу меттигерчу масех йоӀана дов деш яьккхина видео. Оцу хуьлучуьнга бӀаьрг тоха балийна бара оцу йоӀарийн гергарнаш а. Никъаб ерриг юьхькъовла Ӏарбийн зударийн духар хилар а, иза лелор тӀаьхьа ца хилар а. Цо бахарехь, деа бусулба мазхӀабо а боху иза. ТӀекхуьу чкъор кхета деза, никъаб Ӏарбийн Ӏадат хилар а, зударшна дино иза лело тӀедожийна доцийла а, бохура муфтис. Соьлжа-ГӀалахула никъабаш юьйхина зударий ша лоьруьйтур бац, иза лелор нохчийн Ӏадатехь а, дино а хьоьхуш дацарна а, никъаб лелош Ӏарбийн мехкаш дӀабаха беза, аьлла Ирисханов Аслана. Телеканало гойтучу мехкарша никъабаш дӀаяьхира шайн яххьаш тӀера тӀехьовсийна телевизионан камераш йолуш. Амма хӀинца вай дуьйцург кхин ду. Дуккха а жайнаш тӀера лоруш болчу бусулба динан Ӏеламнаха дийцинчунна тӀе а тевжаш, тоьшаллаш а далош, кхетош-кхиоран къамел а деш, муфтис сих-сиха тӀе пӀелг хьажабора шен куйна. Иза бара механа беза боцу бовха куьйга бина, боцу чо болу Ӏаьржа басахь масал ала мегар долу куй. Кху деношкахь арахь жима шелъяларна эр вай, муфтичух тера болу куй Нохчийчохь ша ма-ярра бренд хилла дӀахӀоьттина, ткъа цу тайпа куй мел лелош волчух бакъала иза модица вогӀуш ву ала мегар ду. Дийцарехь, куй моде богӀуш хилар дуьххьара хааделларг вара Устрада-ГӀалара цхьа вахархо. Цо сихонца дан долийра а-ля муфти куйнаш. Пайда а хилла цунна оцу гӀуллакхах. Нохчочун куй, говзанча дийцарехь, хила а хилла, хӀинца а бу божарийн духаран мехала дакъа. Амма хууш ма-хиллара, уггар лоруш берг бу нохчаша холхазан куй. Иза тоьлла хила безаш бу, ткъа нохчаша ахча а ца кхоадо иза оьцуш. Холхаза куй лелор язйина йоцу бакъо хилла. Лекха а болуш хила ма-беза холхаза куй лело хьалхе ду шена аьлла хетачо лелош хилла лахо а болу я лергаш долу холхазан куй. Ткъа ша ву къонах аьлла, холхаза куй тиллина араваьлларг эшвеш ца хиллехь, амма цо лелорг беламе хеташ хилла. Муфтис лелош болу куй оцу кепара бу ала мегар делахь, иза дукха оьзда куй бу. Бакъболу беза холхазан куй цунна духаршна юкъахь белахь а, гарехь, иза механа беза ца хиларо дина муфтичух тера болчу куйнах нахана юкъахь тахана даьржина духар. ЮкъайогӀу аьлча, хьехамаш ма дӀахӀоьттича, ша ма-варра кинотурпалхо санна куц долчу муфтис хуьйцуш леладо кхечу тайпа коьрта туьллурш: кхахана куй, месал куй, жаӀун куй, ткъа иштта малхбалерчу пачхьалкхашкахь шуьйра яьржина лело ламаз деш къаьсттина вуно бӀегӀийла йолу пес. Цхьацца турпалхойх, бевзачу нахах, кхечу персонажех тарбала гӀертар даьржина Нохчийчохь Ичкери пачхьалкх дӀахӀуттучу хенахь. Соьлжа-ГӀалахь, кхечу гӀаланашкахь, ярташкахь гатарлора оцу хенахь еха Ӏаьржа тӀерскан плащ лело кегийрхой. Уьш моде хӀуьллура Дудаев Жовхар веанчу хенахь. Цо лелайора къаьсттина ша президент хаьржинчу хенахь кеманхойн инарлан духар. Ткъа цуьнан коьрта элемент яра цу тайпа плащ. Дудаевн бедарийн кхин цхьа дакъа а дара цо дукхачу хьолехь лелош йолу шляпа. Оцу хенахь митингашкахь, цхьацца кхечу дукха адамаш гуллучу акцешкахь даьхначу суьрташ тӀехь ган аьтто бу тайп-тайпа хенаш йолу шляпанаш тӀехкина, Дудаев Жовхарна санна мекхаш дитина болу нах. Кхин цхьа турпалхо а вара цхьаболу наха цо лелалелорг лело лууш болу. Иза вара нохчийн тӀемалойн хьалханча, цхьана хенахь Ичкерин премьер-министр а хилла Басаев Шамил. Нохчийчохь хьалхара тӀом боьдуш цо лелош бара Ӏаьржа тӀерах тайх бина куй. И тайпа куйнаш чӀогӀа баьржинера Нохчийчохь. Цу тайпа куй боцург модина дуккха а тӀаьхьависна а моьттуш. ТӀаьхьо Басаевс лелийра афганка олу шляпа а, НАТО эскархойн духаран дакъа долу тӀеман кепка а, берет а. Нохчийчоьнан президент хиллачу Масхадов Асланах моде баьлла бисира холхазан лергаш долу куй. Цунах иза воьлла хир вара Совет армехь ша гӀуллакх деш хиллачу хенахь дуьйна. Делахь цу тайпа куйнаш лело буьйлабелира коьртачу декъана шайн хьалханчо лелалелорг лело лууш болу цунна гонера нах. Амма кху тӀаьхьарчу 10 шарахь сов Нохчийчохь уггар воккха модахо ву ала мегар ду республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Цо ша модник вац, шен ша тайпа стиль ю бохуш иза велахь а. Я не модник, но у меня своя стиль, но он. Кадыровс дуьххьара лелийра ша тайпа Сталинан хенара санна, амма малхбалера колорит йолу кочхечий, тайп-тайпа кепаш йолу куйнаш, ша тайпа куц долу кучамаш, гербаш йолуш а, йоцуш а, бустамаш болу тӀерскан костюм, иштта дӀа кхин а. Бакъдерг дийцича, Кадыровн духарш шайн бедаршна юкъахь хилийта таро йолуш нах дукха хир бац, цуьнан гонах бевлла лела Ӏедалхой дӀабаьхча. Цундела Нохчийчоьнан куьйгалхочун гардеробера дукха болчу нохчийн эца таро ерг ю цхьа пес. Иза Кадыровс даим аьлча санна, шеца лела а йо, иза лара а лору, шен устазо Кунта-Хьаьжас и лелийна хиларна. Цундела лело аьхна а, механа дӀогара беза боцу муфтис Межиев Салахьс лело куй шен метта моде баьлла тахана Нохчийчохь. Цхьаболчу вон меттанаш долчу наха цуьнан куй лергинчу норкех бина бу бохуш хабарш дийцахь а. Амма иза иштта хилча, даим буьсуш бу луучун, цунах тарбина я и санна белахь механа борах болу куй эца болу харжам.